Nk'uko bigaragaye muri ino minsi, abo bana benshi bafashwe nk'uko abayaya, bamwe bamwe bafise ingeso mbi, gukunda amatungo y'ivy'isi, ata mutima wa kimuntu bafise, bahitamwo kubashora, bakabaha amahera atubutse, amwe wamuhemba ayagwije nk'incuro nk'100, yumva ko ata bundi buzima, agahita amutanga akigira. Wewe uri umuvyeyi, ugaruka guhangayika. Vyama bimbabaza cane aho amagurupe menshi ya WhatsApp acanacanamwo, bicanacanako ngo umwana runaka yazimiye, ngo yari yambaye ibi n'ibi, ngo twari tuvuye aha n'aha, ngo yagiye yambaye uku n'uku. Wagenda kuraba ugasanga uwo mwana afise imyaka 2. Uwo mwana w'imyaka 2 yavuye muhira aragenda, wewe uri nyina, we wari uri hehe? Si vya bindi mufata umwana mukamuragiza umunyagahinga atamwitayeho, ico mupfana n'ayo mahera. Abavyeyi bamwe bamwe badafise n'ibiharo na bikenya, uza gusanga n'abo bakozi babaheranira amahera. Nyamara iyo nzigo ntayo bikugaragariza aho nyene ngo uhite umwirukana, buriya yaje azogenda akorera umwana wawe nabi gake gake, aho bamwe bamwe banabakubita umwana w'uruyoya, ugasanga arimwo amukubita ingumu mu nda, agakurana ingwara utanazi, ukazoja kuvuza, yamara wanse kumukurikirana hakiri kare. Ni Celeste Umusomyi mwari kumwe mu kiganiro. Kora subscribe, sangiza buno butumwa abo bujejwe, abavyeyi bavyaye bagaheka basubire bagarukane urukundo nka rumwe rwa kera. Bantu mukunda Menya Nawe TV, iki kiganiro turabasabye mu gusangiza abo vyega. Umwana utarezwe neza niyo kubaka igihugu neza, nyamara wowe uri intemba bugenda. Iki gihugu urimwo, iyo nzu urimwo urubaka, ni umwana wazoyisigaramo. Tekereza nurondera amahera ukayagwiza kubera indero nziza wahawe n'abavyeyi, ugafasha abantu n'imiryango, ariko wamara kuva muri ubu buzima, wa mwana wawe akazosigara ari kirara, akazorengera ku vyo warondeye, akabirya, akabimara, akabigurisha, akazana indaya, kuko nta n'uburere bwa kimana wigeze umuha. Ntiwigeze umutwara gusenga. Igihe wagenda mu modoka wambaye akamini, kugutinya ko abona ayo matako yawe watwariye hejuru, ukamusiga muhira, ukamubwira ngo jyana n'umuyaya. Wa muyaya yamucisha ntahuzi. Birababaza cane, bigatera agahinda mu gihe umuvyeyi nyoko wawe yakuvyaye akaguha indero nziza, ariko bikakunanira guha nawe abawe nziza yaguhaye. Nta kintu na kimwe kibabaza umuvyeyi yakuvyaye agaheka, akaguha indero ya kimuntu, indero y'ikirundi, ariko akaba ari wewe ugaruka gutitura imico y'ikirundi. Wa mugani wa Steven Sogo ngo ikizungu c'ino myaka cazanye ubujuju, ntera ndabitahura. Umuvyeyi arava muhira ibere riri hejuru, umwana we w'umukobwa wewe azotwarira igitsina hejuru. Nimba wewe wamuvyaye wambara kurya tubona abavyeyi bino myaka bigaragaza, wa mwana wawe w'umukobwa urimwo uraha indero wazambara gute? Wewe wakuze muri za 80, za 90, wambara neza ukikiza, abavyeyi bawe bambara imvutano, ariko ubu ngubu harageze aho wambara ipasura n'ikariso y'indani ikaboneka. Wa mwana wawe yakuze ubona, yakuze abona wambara nkuko uri umuvyeyi wiwe, wowe utekereza ko azambara gute? Niho hagaruka bwa busutwa bw'ino minsi, yifata akavideo ari kwisambanya akarungikira umusheri wiwe, nyamusheri wiwe, kugira kubyaza umusaruro we muvyeyi wamuvyaye, akumara amazi, umuha amahera, umucorere, ya mashusho azoyashira hanze. Si wa mwana gusa amaramara, ahubwo ikimwaro cambara we wamuvyaye, we wamureze. Iki gihugu turimwo kirimo kigaragara nk'ikimwe gitera gisubira inyuma kubera ibintu bimwe bigaragara ku mbuga ngurukanabumenyi byinshi. Ubu ngubu umushoramari ntiyozana imari ngo ashore muri ako guharuka rumwe rwifata amashusho rutambaza ku mbuga ngurukanabumenyi. Ni Celeste Umusomyi mu gahinda kenshi ku bana barimo badandazwa. Abo bana bakiri bato sibo bidandaza, nta bwenge bafise, icyo bakozwa ntawe ukizi. Nimba bicwa, nimba basambanywa, nimba baja gukora ubumaraya muri za Arabia Saudite, za Omani, ibyo ntabyo tuzi. Mu gahinda kenshi turababazwa n'abavyeyi batitaho abana babo. Nyamara ako kazi nimba ugafise, yiga umuntu wizeye. Iwanyu wanka kuzana ab'iwanyu ngo bagufashe, we mama, ngo bokwishima. Usanga urimwo ufata nabi umwana w'umugabo wawe, wagenda ukazana umunyagahinga ukamuha amahera akarera. Urishyuwa neza ko indero guhera umwana ari indero ya kimuntu? Niyo ndero wa muvyeyi wawe yaguha, aho wava kw'ishure wacerewe agahita agukubita? Oya, ngo babigize gi professionnel bo umwana amurungika kw'ishure mu gatondo, akagaruka ku mugoroba. Abo birigwanye, babana birigwana, ntuzi ingeso bafise. Babavyeyi babigisha mubaha indero ya XY niyo bafise, nyamara ntibabigisha ko kwambara impuzu ngufi ari bibi, ntibabigisha ko kugamburukira umuvyeyi ari vyiza kurusha. Umwana wawe ku myaka 23 ntuzoba ukimugonda, azokubwira ko yakuze, ashaka kubaho mu buzima bwe, udakeneye kumwinjirira mu buzima. Ari hahandi bifata amashusho bambaye ubusa bakarungikira abasheri babo. Abo basheri babo bo baba bafise ubwenge bwinshi kubarusha, ico baviza ntaco baba bazi. Muvyeyi wavyaye igaheka, iteho umwana wawe kazoza k'Uburundi, kuko usivye kwiyicira wewe nyene n'umuryango wawe uzogukomokaho, urimwo wicira n'igihugu. Ntaco uri mumarira igihugu mu gihe ushaka kubaho bwa buzima bw'abazungu bo bateye imbere kuva na kera. Abo bana babo icyo bazeye twebwe atari cyo tuzeye, turazeye mu maboko yacu. Mugabo hariyo umuzungu abyara umwana yamuteganije ibizomutunga imyaka 50, ariko wewe numara kuva muri ubu buzima umwana wawe azangara. Nutaba waramuhaye indero ya kimuntu, azokora umaraya nta kabuza. Biteye ikimwaro kumva ngo naka yabyaye imaraya. Ntawe butobabaza, naho ataba ari uwa naka, n'uwo muzinanye gusa bikora birakumaramaza. Mwishure ineza ababyeyi babagiriye. Umuvyeyi yakuvyaye ntuzigera umuheka mu mugongo nkuko yagushizeyo, ntuzigera umugaburira nkuko yakugaburiye. Nyamara igisubizo ciza womuha kugira agufashe neza, fata nawe umwana wawe neza. Rega twebwe nta kintu gihagije tuzoha abavyeyi bacu, kuko ntuzomufata ngo umushire mu mugongo ari umutama. Niyo uzomugaburira, nta mwanya uzofise wo kumwitaho nkuko yakwitaho, kuko wewe yakubaramwo kazoza kiwe k'ubuzima bwiza, ariko wewe nta kindi mubonamwo atari ugupfa. Ntacyo womwishura. Fata umwana wawe neza nkuko yagufashe neza. Abo bana bari kugurishwa ubu nta kindi bazira, abavyeyi bakunda ibirori, amaronko, ubuzima bwiza, bakibagira abana babo. Ese umwana wawe niyabaho nabi bizokunezera? Ni Celeste Umusomyi, ikiganiro yarimenya nawe TV. Ibi bintu biri kugaragara mu Burundi si ibintu si vyamyeho, birimwo bizamuka ubu. Ikunda ry'amaronko kuri benshi bimwe bibatesha agaciro, bakibagira imico n'akaranga k'Abarundi. Nyamara nsoreza kuri uyu mugani ngo utakaranga ugata ibanga. Ntaco uzovamwo mu gihe uzitwara nka naka naka ntuzi icari, nimba ari umu Eliminati, nimba ari umukinyi wa filime z'urukozasoni, ntukabaho. Nimba ari umukinyi wa filime z'urukozasoni, ntuzushake kubaho mu buzima bwiwe. Ari mu buzima bwiwe bwa privé. Abaho mu buzima bwawe, ushimisha Imana n'abantu, abanyagihugu, entourage yiwawe. Ntushobora kubaho nk'Umufaransa uri Umurundi, ico kirazira. Ni Celeste Umusomyi, ari kumwe mu kiganiro sangiza bo mu butumwa bo bwega. Turabashimira cyane.